Et yes, nou de retour. De retour sur la radio 230 en live and direct, avec Tylee et Blakkayo comme invité d'honneur. Donk, nou rapel zot ki nou pe zwe an se moman lalbom Solda plus Mwadka. Mwadka. Donk, ki apel Fierté nou zil. Donk, mo panse ki albom la touzour disponib. Bon, kouma zot tou kone, se DJ Nitish, nou fourniser ofisiel, nou kapav dir. Donk, mo panse ki albom la touzour disponib a DJ Nitish. E isi, o Paris, si ena dimoun ki zot pe rod albom Fierté nou zil, zot kapav gagn li Strasbourg, Saint-Denis, Gare de l'Est, laba, dan laboutik Pierre Desil. Mem mo pa ti kone. Avek Amit, ouais. Mem mo pa ti kone la. Toultan kan mo vinn la, li te dir mwa amenn bann CD laba, parski isi ena so bann kliyantel ki, aster la mo ve dir, bann dimoun ki interese, zot kapav gagn li laba, le Strasbourg, Saint-Denis, Pierre Desil. Ouais. Mo pa ti kone, mwa. Ben, bon à savoir. Trouve? Ouais. Donk, mo zis fer inform zot ki nou aktielman an live and direct lor Facebook, an video live. Donk, pa ezite partaz linformasion. Donk, Blacka, zot pa pe trouv twa la, atann, aster la bann la pe trouv twa. Blacka ou Blakkayo, bann la pe trouv twa? Blacka, taler mo dir Blakkayo. Eh, Blacka, me sa non la kot to'nn tire, to pa'nn kopie lor Blakkayo, twa, to... Eh, non, mo pa'nn kopie. Fransman, mo dir. Eh, pena kopi lef lor la. Pena kopi lef lor la, la, ouais. Non, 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 sa, ena dimoun dan mwa mem la, le tou. So, mo krwar to bizin tir to karne sek la. Ouais, explik nou kot to'nn tir sa non la. Non, me mo pe vini, non, me mo pe gagn lokazion, li pe ale. Ouais, ouais, wi, to bizin met enn fren ar li, hein, ouais. Alor, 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 mwa, mo ti pe fer, kouma mo ti explik, enn tipe koumsa taler la. E mwa, mo'nn koumans fer animasion, setadir animater lor radio, web radio, apartir 2004. Lor enn radio, web radio, ki apel Radio Maurice. Tout à fait. Donk, alor, donk, mo salie osi Mister G. Mister G. Si zame li pe ekout nou. Ouais. C'est un grand monsieur. Enn lot partner avek nou, li osi parey, propoz bann lamizik morisien, tropikal, an fet, losean Indien. E alor, mo ti pe fer sa, mo ti pe fer sa animasion la. Alor, enn zour, enn dimoun dir mwa, be, to kone, ave, to bizin met enn, to bizin rod enn non, to konpran, rod enn non. Enn non de senn. Voilà, enn non ki to pou servi kom animasion, animater. Mo dir li, get sa, to kone, ave, mo lom, pou mwa, mo lom serye, mo lom, kouma dir, ki mo swiv depi mo'nn konn lamizik seggae, reggae, ragga. E se Mister Blakkayo. Voilà. Blakkayo, mo'nn konn li lor Panik dan Ba. Anfin, partou, partou, kot to koumanse. Mwa, mo oz demann twa isi, parski mo'nn swiv twa, to konpran? Alor, mo dir non, mo terminn li san la yo, mo met Blacka. Kouma dir, Maza pa tir deryer twa. Sa pou mwa. Non, me mo pans pa lor la, sinon ena peye. Alor, sa, li la, e Blacka, li res touzour Blacka. Mo'nn kit, zordi mo lor Radio 230, mo'nn kit Radio Maurice, mo'nn rant la, mo'nn kontign servi sa parski mazorite odision, oditer ki ekout radio, e zot konn mwa par sa non la, ziska zordi sa non la reste, voilà. Tout à fait. Mo'nn kontign, mo dir, be bon, mo kontign lor Blacka la. Ah, me pou mwa, li pa enn sirpriz, parski ena boukou, depi mo'nn koumanse, ena boukou bann dimoun ki swiv mwa, e mersi twa osi, Zan, ki sa fer mwa mari plezir. E parski mwa, meton, mo ti koumans rant lor, premie fwa mo rant lor Facebook, mo dir, ok, mo te Blakkayo, donk mo Blakkayo la, mo gete kantite Blakkayo ki fini, la, mo dir, ay. Mo non fini servi akoz la, mo oblize, mo dir, ok, mo bizin sanze la. Mo ti met, mo bizin met enn ti orizinal devan, e la, mo kapav aksepte mwa lor Facebook, kwa. Me sa, sa ve dir, mo mem ki mo, kan mo trouv sa, sa ve dir, ena boukou dimoun ki pe swiv mwa, kwa. To pe dir sa mem kan to pou kre enn email osi, enn mail adres, to met Blacka, pa arobaz, fini pran. Fini pran. Ouais, fransman, ouais, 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 mo gagn problem. Pourtan mo Blacka, ouais, Blacka. Mo gagn sa problem la, to konpran. To mazinn to, aster, enn artis koni kom twa, Blakkayo, mo pans pa to pou gagn li lor email sa. Blakkayo, zisteman, kouma sa listwar lamizik la inn koumanse? Ben, sa, enn long, enn mari long zistwar, me selman kouma li koumanse, enn tigit an bref, parski mwa, mo ti pe res lor Goodlands avan. Apre, donk, kouma dir, mo al res lor Roche-Bois. Dan Roche-Bois, mo gagn lokazion, Bondie gid mwa laba, mo abit pre avek enn bann mizisien. Lontan sa, sa group la, enn group ki apel Wind Blows. Wind Blows. Ouais, ki mo grandi akote bannla e tou, e kan mo ti ankor tipti, toultan mo al dan lakour laba, get bannla fer repetision. E dan Rose Bois laba, alepok la, dan lekol, toultan ti ena Fancy Fair, ti ena bann Wimblows, ki ti ena bann Segatie, ti ena Kaya, e an mem tan ti ena Tian, ki ti deza laba fer lamizik. Apre, la, mo'nn sorti dan Rose Bois, mo'nn al res Rose Hill, la, mo'nn koumans, mo'nn tou, ena OSB, tousala inn kree, Steve Robert, e mo'nn profite pou rant dan fans club. Mo ti rant dan fans club, e dan moman dan fans club, mo'nn kontign manz ar li, manz ar li kanmem, ti ankor inpe, ti ankor tipti, mo'nn koumans manz ar li, e apre, mo'nn koumans montre Bruno, Bruno Raya, ki mo'nn koumans montre li, mo'nn dir li, be, get mo bann text, ziska ler li trouve ki mo pe manz ar li, li propoz mwa, be, ok, mo trouve to'nn ariv enn nivo serye, be, ki to panse si to rant dan group OSB? Mo dir, waw, mo ti dan fans, sa la ou rant dan group, be, nou, zistwar la, lavantir koumans la, kwa. Super. Fransman, tou. Eski to ankor rapel to premie konser? Mo premie gro konser, se premie gro konser ki mo'nn fer avek OSB. Mo ankor rapel, parski sa zour la, mo ti pe gagn mari gro trak. Pa bizin dir sa. Wi, parski sa kantite dimoun ki mo ti trouve devan mwa la, mo rapel bien, sete devan minisipalite Fort Louis. E dan mwa, mo pe get dan kwin rido, mo pe get kantite dimoun la, mo get douler vant, mo get, le premie fwa mo mont lor lasenn. E sa enn zour ki res memorab, ki zame mo pou oubliye. E ki laz apepre to ti ena la? Ben, la, bann laz, mo ti ena 17 an, wi. 17 an, wi. Wi, se vre, 17 an, li, to pa ankor bien, kouma dir, akimil tou sa, sirtou kan to pe trouv le piblik devan twa. Eski to resanti li zordi kanmem to mont lor lasenn? Ah, sak fwa mo mont lor lasenn, mem aster la ki mo ena 38 an, mem aster la ki mo la, sak fwa mo mont lor lasenn, mo bizin gagn inpe trak, parski akoz toultan mo panse, mo bizin mie fer, mie fer, mie fer, mie fer, samem ki fer mwa gagn trak toultan, me selman de ki mo fini poz mo lipie lor lasenn la, ok, to transforme, kouma to dir. Serye. Donk, mo profit lokazion zis pou dir bann dimoun ki pe ekout nou la, an direk sur Facebook, si zot ena zot mesaz pou avoye, zot kapav avoye an komanter lor video la, zot ekrir zot mesaz e nou pou esey dir o maximum ki nou kapav, pas zot mesaz. Pa ezite. Ah, enn ti koukou a Rita Labiche. Big up à toi, Rita. Donk la, nou ena plizier dimoun ki pe gete, pa ezite partaz lavideo osi. Zot ena zot kestion, zot poz zot kestion. E antretan, nou ti ena enn lapel taler la de Diasta Girl Sista. Nou esey petet rapel li. Eh ben, écoute, pourquoi pas ? Kouma to pare, to dir mwa. Pena problem. In the box, kouma nou dir. An mem tan, nou dialog isi, in the box. Mo koz avek Black Ayou, parski mo kone ena bann sorti, ena bann ti konser ki pou deroule akote Litali. An tou ka, gagn ti ransegnman lor la. Mo kapav dir ena Dani pase. Parski ena boukou ki pe ekout nou kote Itali. Mo profite tou bann dimoun lor Itali, sirtou bann dimoun ki lor Milan, ki mo invite pou zwenn, pou fer enn showcase laba le 6 me. Le 6 me. Le 6 me, mo pa tro kone kot se, mo kone zot ki laba, zot pou kone, mo kone se lor Milan. E mo kone ena boukou dimoun ki ti pe atann mwa laba, me inn ariv. Ena boukou dimoun parski inn ariv ler la, an mem tan, pe vini, ena Black Ayou, Casbah, Toufer, tou ki la, avek, akote mwa ankor ena Mister Love ki pou avek mwa. Me sa, si mo fini kone ki pou enn mari zoli evennman, enn zoli rasanbleman, sirtou pou la diaspora ki pou laba. E serye, e vinn an fors, vinn an foul, nou pou bon vibe ansam lor Milan. Serye, le 6 me, pa bliye. Le 6 me, donk, di kote de Milan, se sa? Wi, le 6 me di kote de Milan. Milan. Wi, Itali. Ben, nou va rod enn tipe plis ransegnman lor la. Sa tou bann plas, wi, non, me sa, nou pou organiz sa, nou pou organiz sa pou nou pas. E avan le 6 me, avan le 6 me, ki kan mo fini lor Paris isi, mo pe desann direkteman lor Strasbourg, ki le 21, le 21 avril, ki mo pe zwe lor Strasbourg, Club Vogue, ki Strasbourg. Apre le 22, ki mo pe zwe lor Colmar. Colmar, wi. E inpe pli lwin, akote Strasbourg laba, ki mo pe zwe, ansam avek Anera Manisom e so group Ravana. Sa ki to pe dir mwa la, Blacka. Sa program la, la. Exactement. Se kan to dir mwa? Le 22. Le 22, ki ete samdi? Non, dimans. Dimans. E zisteman, samdi, le 21 la, li pe fer sa, enn klub. Non, le 21 la, se enn vandredi. Non, ah bon? Program, le 22, se samdi. Ah ouais. Donk, nou ena, ah, exkiz mwa. Nou ena lapel de Jasta Sista, Jasta Girl Sista, ouais, aktielman an lign. Directement, ouais, vas-y. Alo, alo. Alo, alo. Si, si. Alo, Alwil. Eh, toultan mo ti pe panse le 21 la, sa. Donk, wi, arive sa pou fer enn ti bug lo, vwala. Alo, alo. Gagn li la. Wi, alo. Ah. Ah. Jasta Girl, salut à toi. Pozision. Yes. Bonsoir, bonsoir, l'équipe 230. Bonsoir. Bonsoir, Blacka. Bonsoir toi, e sa fer mwa plezir tann twa, e big up lafami. Bonsoir, Blacka. Ah, sorry, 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 sorry. Blacka koka lavedet. Alor, nou met sa an viger. Zordi se zanmi, se zordi. Ouais, parski la, to kone, nou pe fer konfizion. Nou pe gagn tro konfizion la, vremem. Fransman, nou pe fer konfizion. Alor, zordi Blacka, li res la, li res lakaz. Zordi, nou ena zanmi sel. Ale, kontigne, twa. Wi, mo ve dir bonsoir, Blacka, Blacka de Paris. Merci à toi, bonsoir à toi, Jasta Girl. Blacka 230. Bonsoir. Ouais. Apre, mo ve dir bonsoir, yo. Ah! Bonsoir, sa ve dir bonsoir, Blacka e yo. Voilà. Bon, ki to rakont nou, kontan tann zot zordi. Parey, nou osi parey, nou bien kontan tann Lil Moris an fors. Ouais, sirtou pou yo, ouais, trouve, ouais, lekip Moris an fors. Yes. Yes, ay, konba pe kontigne. Sinon, mo adres mwa a lekip de Paris, a lekip 230, mo profit lokazion, zisteman, pou swet tout lekip 230 enn zwayeuz, anfin, pa zwayeuz, sorry. Zwayeuz Nwel. Pâques. Eh, eh, de la lwin, papa. To dizef fini kase la, twa. Pa bizin dir sa. Deza, mwa, mo perdi mo dizef depi gramatin, mwa. Donk, kouma to pas to plak, to plak, to pak? Hey! Arive, arive. Pak, vwala, ale, la nou fek sorti lames. Serye? E meni? Nou, lames, lames. Meni nou program zordi? Wi, nou sort de fer sa. Nou sort lames, la, nou pou vini pou vinn ekout emision zordi, parski nou tann dir Yolo Radio. Pa dir mwa. Yolo Radio. E nou ena Yo so zelev osi avek nou, tansion. Ah, pa bizin dir sa. Nou ena Tylee an plas. Nou ena Tylee an plas, tansion, bloke, enn album pe vini biento. Ben, ouais, kouma mo dir, mo swet zwayeuz Pak avek lekip 230. Mersi. E a twa osi, lafami. Mo bien kontan ki zordi, yo inn resi retrouv kot ti ete, kot Ryan inn traverse. E sa y est, nou, nou bann lafami. E sa y est, mo profite pou dir bann osi enn big respe, Ryan, Franco, tou osi lafami, zot, ouais, e mo kone la Moris, zot mari soutenir mwa, zot mari swiv mwa dan tou bann konser, mo trouv zot, e sa fer mwa plezir, e sa donn mwa lankourazman pou kontigne. E big up pou mo ti solda Ryan ki mo kone, se bann solda ki pe vini, se bann nouvel zenerasion, parski mo kone li ena boukou potansiel e mo pou touzour la pou li, kwa. Se serye. Wi, wi. Wi, serye. Mersi boukou. E sirtou, li ti fer enn prestasion isi dan studio, premie fwa. Ah, wi, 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 fransman, hein. Nou pe koumsa la, nou pe dir ali, kouma to mem ki ena prezant Black Radio an Frans kan nou rantre. Tout à fait, tout à fait. Donk, nou mem, ben, amenn li dan Radio 230. Apre, li al fer prezantasion Black Radio. E zordi, Black Radio mem resi rant dan Radio 230. Yes. An fet, se enn gran plezir. Ben, mwa, mo krwar la, mo profit lokazion, letan zot pe koze, mo pou al esey rod sa ti prestasion Ryan ki la. Tout à fait, ouais. Parski sa, li vreman impresionn mwa, mem tout lekip, hein. Tout dimoun, ouais, boukou dimoun ki ti pe ekout radio, sa impresionn. Ti fer enn video, tou. Ouais, mo panse, ouais, ouais, ouais. Pou gagn li lor, to bizin gagn li lor sit. Non, mo panse li ti lor Facebook, bon. Bon, letan mo pe rod video, kouma dir, mo fer play touzour an mem tan. Donk, mo pou gagn li la, li bizin lor paz Radio 230 lor Facebook. Donk, kouma nou rod li, kouma mo gagn li, mo fer zot kone. Serye net. Serye. Dakor. Me sinon, mwa, mo profit lokazion, kouma mo gagn lantenn la, mo profite, mo swet tout lafami de Paris, kouma Peter Lee, Rosie, e mo profit lokazion spesialman pou swet enn bon aniverser a Stéphanie. E tout so lafami. Mo prenom prefere, sa. Ale, mo fer enn gro bizou a Shirley. Shirley avek so gro bebe, so zoli bebe. Anplis de sa, zot ekoute Ryan, mo anons zot enn nouvel Ryan an direk, mo koz avek zot. Ekout li. Li la mem. Amenn li. Alo, alo. Eh, ki pe dir, man? Eh la, seri an plas. Blakkayo isi la. Yeah, man. Ah, ok. Serye la? Serye la, mek. Yeah, serye. Trankil, kontan tann twa, ki pe deroule laba? Rakont inpe. Eh la, nou sot lames, ant lafami, ti plan bien asize, koze, ekout Radio 230 an mem tan. Wi, sa ki li. E mo espere to touzour pe manz ar li, ekout lamizik la, profite, mo pa kone fode to an vakans la. Wi, wi, pou linstan mo an vakans la, wi. Wi, profite, e aprann bann morso la, to kone twa, e la mo krwar inn arive, parski la pou to koumans krap to plim, to koumans met to bann lide lor enn ti papie blan, e to kone mo la pou twa, pou gid twa, pou donn twa enn koudme pou to ekrir to bann text tou. Se serye, to kone twa. Wi, ok, ok. Serye. Eh ben, Blakkayo, kan to pou ed mwa pou ekrir enn text? Kan premie fwa to ekrir enn kouple, ou pou gagn. Serye. Serye, Ryan, big up, respe, mo frer. An tou ka, Ryan, nou pa'nn bliye twa, e nou ena mem to video kan to ti sante, kan to ti lor plato Radio 230, emision Pe Vini Pe Ale. Donk, nou pou pas li la dan enn instan. Nou pou rod li. Selman, Marie Sarah ki nou pa laba demin. Mo pe tann dir enn big tam-tam lor Lafrans laba, Marie Sarah ki pa laba. E si, to kone twa, li pe retourne, kan mo retourn isi, kan mo retourn lor Moris la, la mo ena enn gro proze, enn big tam-tam lor Moris la, me, tam-tam la, les mo desann, to pou tann laswit. Serye, man. Ale, serye. Prepar twa, prepar twa. Mo, si mo pe desann, mo vinn sante la. Serye sa, Ryan ki la. Enn gro big up a twa. Serye. E an Franco osi parey, mo kone li pe manz ar boulo la. Wi, wi. Mama, mo anvi koz avek Ansley, Ansley. Ansley. Mama. Tchombo, Tchombo, mo pas twa li. Ayo, fami. Alo. Ki pe dir, fami? Alo, bonswar, Ansley. Ansley, bien, mersi. Ki pe dir? La, trankil. Alor, to osi to lor plato, ben wi, serye, ki to panse? Mo Lomfo, zeneral. Wi, to gagn Blakkayo, to gagn lom ki apel Tylee, to gagn lom ki apel Jean-Michel. Koumsi sa koze la. Lontan pa zwenn dimoun zwenn. Eh wi. Sa mem sa. Dan Paris zordi, pa krwar dan Radio 230, Paris, serye. Mo pa la, mo gagn kont. Sinon, ki pe dir lafami? Tou bien? Lafami korek, bien serye, me nou prepare pou demin, nou met nou bann tam-tam, to bien kone kouma Pak la, kan nou, kouma taler la, yo pe rakonte Lil Moris, mwa isi an Frans. Bor lamer? Zot al bor lamer? Si bor lamer, si Bondie donn soley, nou pe al bor lamer. Amenn mwa zot. Amenn mwa zot. Amenn mwa osi. Vini, vini, zot la bienveni. Tou bann seki pe gagn lanez, pe konsey zot laba. Vini, vini Moris. Ou kone ou, fami, ou kone ou. Dan lord sa. Sinon, mari dan lord, mo kas enn pol avek ti kamarad yo, Blakkayo, kouma nou dir, ti kamarad Tylee, Jean-Michel, lot, lot, wi, big up tou sa bann dimoun la, wi. Wi. Enn koukou a Tylee osi, hein, bien sir, bien sir, san oubliye enn ti lame sek, enn ti lame mari serye tou. Wi, big up zot tou. Bien kontan. Bien sir. Mwa, ou kone ou. Marie-Claire ti anvi pas enn ti koukou li isi. Vremem? Lala. Pa koumanse nou. Trwa bisiante pe vini laba pou pas koukou. Ey. Ey, mo matant. Ki pe dir, mo matant? Matant Marie-Claire, sa. Matant Marie-Claire, ki manier? Ale. Zoz isi la. Bien sir, garson. Zoz isi la, zoz. Aster to tann mo lavwa. Ki manier la? Mo mari kontan mo tann ou lavwa zordi, wi. Apre bel lepok tou. Apre bel lepok. Mari lepok tou. Apepre 7 an par la, la. Hein? Apepre 7 an par la, la. Bel lepok sa. Wi, bel lepok tou. Bel lepok nou pa zwenn, mo problem se mwa, pa bliye mwa, mo problem se mwa. Normal. Ah, ti pa amenn sa bann ti zafer la, bann ti tang pou la. Ah wi, e mo pe atann sa bann zafer la, bann zafer ti vites, sipa ki la, lot, lot, mo pe atann sa bann zafer la. Ti pa amenn sa tang pou la, la. E nou pou rezwenn nou. Nou pou rezwenn nou. Sa sir sa, sa bann zafer sir sa. Eh, bien sir. Ben wi. Kan nou amenn sa bann ti tang la, hein? Lerla nou kwi li, se kanel, zero, sik. Na avoy li diri blan. Hein? Na avoy li diri blan. Eh, sinon, mari kontan mo'nn tann zot, we, big up. Mari kontan. Big up, super, super, super. Eh, enn ti konpliman lafami, tou dimoun, Kafan. E a Damien, we, we, Damien. Anfin, tou bann fami, tou bann kouzin, tou bann dimoun serye. Mwa, ou kone ou. We. Pa bliye Rebecca, pa bliye. Mena Damien, mena nou tou. We, pa bliye personn. Pa bliye personn, nou pas konpliman a lafami. E, mo bliye, e. Dir mwa. Mo bliye Fanny. Fanny. Hein. E Stéphanie. So laniverser zordi. Be, ah, sa enn ki bon, me so marenn. Ben wi, hein, bizin telefone enn tigit, koz ar li enn tigit. We, we, we. Mo pas enn gro bizou atraver laradio. Bizin swet enn zwaye aniverser pou li, mo krwar la. Eh, mo bizin swet enn zwaye aniverser. Ben non. Pas enn kou, sa pou li. Telefone li, dir li sa. Eh, dir Jean-Michel, dir Jean-Michel. We. Dir Jean-Michel, marenn pou swet enn zwaye aniverser. Ale, ale, marenn. Swet enn zwaye aniverser, alor. Bye bye, big up tou dimoun, so serye, kouma nou dir. Oh, yes. Lomfo, we. Yes, yes. Vas-y. Yes. Bizou, bizou, big up. Bizou. Ale, serye net. Ale, bye. Net. Bye. Sa so laniverser zordi la? Sa so laniverser zordi? Stéphanie. Stéphanie. Wi, toultan mo dir sa mo prenom prefere sa, hein. Ah, dakor, se vremem, vremem, to prenom prefere sa, Stéphanie? We. Joyeux anniversaire à toi, Sista Stéphanie de Palerme. Taler la, nou resevwar enn lapel ki mo pa'nn kapav reponn, se de Rachel Figaro. Donk, bon, zis pli tar, nou sey pran li, si nou ena enn ti letan, rapidman. Antretan, hop, atansion. Mo bes lamizik. Donk, ah ba wi, hein. Lapel la deza ouver. Lapel deza ouver, tou kano deza ouver. Donk, alo? Alo, alo. Salut, salut. Salut Rachel. Bienvenue sur la radio. Salut Jean-Michel. Ça va, l'île Maurice ? Ah oui, oui, isi se l'île Maurice. Bon. We, nou mari kontan, nou pe ekout radio, anfin, nou atann depi lontan, nou finn resi rantre. We, inn resi rantre. Avek sa bann lanbouteyaz la, sa. La, mo koumans gagn plizier flash la. Non, nou pe esey imazinn sa traze 40 kilomet la, nou dir la, waw. We, 40 kilomet ek so bouson, so, ay la. E dabitid, twa ki fer 10 minit de traze. We. Bon, zordi, anfin, bref. Moto, fer enpe pli long. Alo, zot tann mwa? Wi, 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 donk, arive sa, parfwa, bann ti dekalaz. Bann ti dekalaz. We, alor, se enn ti koukou a tout lekip 230. Mo panse se enn gran oner zordi, zot pe gagn Blakkayo lor zot plato. Ah, tout à fait, tout à fait. E, we, e nou mari kontan osi tann twa, Blakkayo. Mersi. E vwala, e sa fer plezir ki nou tann to lamizik tou le samdi lor Radio 230, e la ki nou gagn twa zordi live and direct sur Radio 230, e nou panse sa fer zot plezir, e tou bann oditer, oditris de France et dans tout coin du monde, quoi. Tout à fait. Voilà, et malgré, même à Maurice aussi, hein. Cher, mo dir mersi, mersi zot, e zot osi bann oditer, bann fans, e bann dimoun, tou dimoun ki kontan, ki pe soutenir lamizik Lil Moris, lamizik lokal, e sa pou mwa, kom artis, sa donn mwa mari, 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 mari lankourazman pou kontigne, e mo espere zot kontign soutenir nou, e si nou osi, sa donn nou kom nou bann artis, donn nou lanvi pou amenn ankor zoli, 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 zoli proze ankor, e pou konpoz bann zoli morso ankor. Mersi ankor. Sa se vre, sa se vre. E sa ki, se normal ki, tan ki nou pena, kouma dir sa, sa soutien de bann oditer, bann oditris, kouma nou dir toultan, nou la pou zot, sirtou si zot pe donn nou bann bon son. E vwala, e mwa, mo mari kontan. Pou te dir ki mo'nn koumans ekout twa, se gras a mo frer e Jean-Michel. Ah, serye? E wey, depi mo ti pti, li ti toultan, kouma li ti pe dir twa taler la, li ti toultan ekout Blakkayo e la, to konn kot mo ete la, sista. Mo'nn ekout, wey, e vwala, e Ah wi. Kouma dir, kouma, tande bann zanfan kan gagn gato, kan gagn gato, wey, non, pou Lanwel. To nepli pans Konde la, la. La, kot mo ete la, la, mo ti pe. To lor lotorit la. Li lor highway. Wey, fransman, to la, wey, mo santi mwa vreman, mo fier seki nou pe fer, e mo espere mo pou kontign parey avek lezot. Non, me mwa osi, pou te dir personelman, nou mari, mari fier de twa, mo frer, e sirtou a tout lekip. E ben, nou dir zot bonn kontiniasion e sa fer plezir e tou sa bann artis ki, gras a zot, bizin dir, pe koumans koni an Erop, partou dan lekwin, kwa, e ke sa fer plezir. E mo panse ki, mwa, mo'nn koumans, e mo ena boukou kamarad aster ki koumans, mo koumans fer zot ekout, wey, Radio 230, e sa, wey, sa fer zot plezir. E mo dir zot tou bann fami, bann kamarad, ekout radio. E joyeuse Pâques a zot tou, e profite, amiz zot bien, e zordi zot inn gagn enn invite ki enn invite d'honneur, kwa. Tout à fait. E vwala. E joyeuse Pâques a tou lemonn. Mersi a twa. Mersi, joyeuse Pâques a twa osi. Gro, gro bizou e bonn kontiniasion a zot e sirtou a twa, Blakkayo. Mersi boukou. Donk, nou ena bann lapel pou rantre an mem tan. Ok, ok, ben, mo les lapel pou lezot osi. Rachel, Rachel, mo ena enn problem, depi gramatin, mo'nn perdi mo dizef. Pardon? Problem dizef zordi, twa, hein? Depi gramatin, mo'nn perdi mo dizef, mo pa pe kapav fet Pak. Dizef la enn fonn, sa. Dabor lord. Mo'nn aret rode. Ale, gro, gro bizou a twa, sista. Enn gro bizou a tout lafami ki pe ekout nou. E mo pa pou site, il y en a tellement. E gro bizou a zot tou, hein, e joyeuse Pâques a tout le monde. Mersi, parey. Ale, mersi, ale, gro bizou lafami. Mo tann bann la pe kriye par deryer la. Gro bizou a zot, ale, ciao, ciao. E bonn kontiniasion a twa, Blakkayo, hein. Mersi boukou, boukou, boukou. Ciao, ciao. Donc, c'était Rachel Figaro de l'île Maurice. Eh oui, mo ti ser, vwala, mo prezant mo ti ser atraver le telefonn, laradio, ki trouv dan Bel-Air, ale, nou apel. Donk, nou ena lapel, nou ena lapel de Jean-Daniel, a priori de Dubaï. Ale, avoye. Nou al fer letour di kote de Dubaï aster. Bon, nou pe fer enpe letour, kouma dir. Nou fer letour di mond la, res zis Lamerik. Alor, si Lamerik. Bonswar, bonswar. Bonswar, ki pe dir kote Dubaï? Ayo la, an plastik, an plastik, an plastik, mo pe vey taler la, mo dir pou kapav telefone. Ah. Ou dir sa to pe dir lor dife sa. Wi. An mem tan, mo prezant momem, Jean Daniel, GD Man, le Mauritian Vibe de Dubaï. Yes. Wi, ansam avek Piresh. Dakor. Ben, ayo la, mo dir enn gro big up a Blakkayo, parski satisfe, plezir, bann morso ki avoye, bann parol ki avoye, pwisan net. Mersi boukou, mo frer. Respe sa. E, bon, zame koz ar Blakkayo lor Moris, selman, e, bon, tou sa bann zafer pozitif, bann zafer pozitif pe deroule. Selman, enn zafer ki mo pe trouve, mo dir pa tro korek, parski, kouma pou dir sa? Mo osi, anfin, pa enn mizisien, mo enn, bon, frero dan group Moris Kasiya. Kasiya inn kase, enn ta deroulman. La, SB osi, mo dir inn divize, parski pe reroule. Mo pa tro konpran kifer sa bann zafer la deroule dan Moris. Parski, kan nou ansam, lamas. Yes, me mwa, mo explik twa, mo dir, nou SB, se pa lakestion inn divize, inn kase, me parfwa, mo dir, inn ariv enn bann sertenn laz ki bizin dir, ena ki zot marye, ena bann lot okipasion, lot responsabilite plis. Lerla sa, kouma dir, Nou bizin okip mem bann zafer personel, lot, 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 lot ena so mezon, lot ena bann zafer. Me selman, dernie ler la, ki boukou bann fans, inn gagn boukou demann ki dir, "Eh, nou anvi trouv SB remont lasenn." E la, nou asize, nou tou le kat, nou dir, "Eh, nou trouv enn letan, get enn kou, e nou fer nou bann fans plezir." Exactement, parski avek mwa, mo trouv SB, sa la, diski inn amene depi komansman. Depi, mo ekout zot depi bien lontan, mwa. Street Brothers, depi lepok Raga Kreol. Exact. Mo vini, mo ekout zot, mo ekout zot, mo ekout zot, mo trouv bann, boukou zenes inn aksepte zot, inn kontan zot, parski parol travaye, pozitif, pa tom dan ladrog, pa tom dan bann zafer negatif. Apre, kouma tou, mo SB inn tegn. Se sakenn ti ena so bann zafer personel. Bann Rambo, bann zafer pe deroule. Me la, mo panse, ouais, SB bizin fer enn demars, se reini tou bann zenes la ansam enn kou ankor. Ah, se sa le konba la. La, mwa osi ki mo bizin vinn fer mo ti tourne, ki mo ti ena bann langazman profesionel isi pou mo fer. Me la, deki mo retourn a Moris la, nou ena enn gro proze avek OSB ki nou pe travay dan enn nouvo album. E sirtou, nou pe fer sa exakteman pou la nouvel zenerasion, sa zenerasion ki vremem ki pe atake par bann fleo ki pe deroule la. E konba kontigne, konba kontigne, mo frer, to kone. E an mem tan, nou vinn dan Dubai, nou isi, nou koumsa, nou isi, nou alez la, nou bien, nou lot, lot. Kan nou dir bann lartik lor zournal, nou toultan dir, Moris, boukou, boukou kiksoz, boukou, boukou kiksoz pe deroule, boukou aksidan, boukou ladrog, boukou zenes pe mor, boukou kolez pe atake avek sa bann ladrog la. E nou pa tro, kouma dir, satisfe ar sa, parski, bon, si mo ti met enn zenes, anfin, mo ariv inpe dan laz, mo isi. Selman, mo pa dakor parski mo ti met enn kolez, mo isi, mo kone ki'nn arive lavi kolez, lavi zenes, lavi 15 an, lavi 16 an. E pa enn lavi sa, al fim enn zafer ki pa bizin fime, enn zafer fer vinn fou, enn zafer fer perdi rezon. Wi, sa se enn mari konba ki li pe bizin amene, mwa, depi lontan. Me mo dir, OSB, silvouple, remet sa bann zenes la azour, remet sa bann zenes la, mo dir, lor pwin, met le pwin sir lezie ankor, montre zot, swiv pozitivite, parski ankor, ladrog, lavi zenes, lavi zenes, zenes, nou sosiete depan lor zenes. Donk, la, tou bann zenes pe mor. Me bann dimoun ki dan laz la, ki pe, kouma dir, pe kontrol pei la. Zot pou kontign met, zot pou kontign, kouma dir, avek sa. Zot pou kontign, zenerasion pou kontign, zenerasion pwazon ki ena la, pou kontigne. Yes, se sa, se pou sa ki akoz sa mem ki nou, OSB, nou rezwenn, se akoz zafer la ti pe mari anpire, ki nou dir, parski toultan nou ena pou amenn enn ledikasion lor lasenn, toultan nou partaz boukou, sirtou boukou bann zenes ki swiv nou, e boukou, boukou vremem inn pran bon simin. Se pou sa ki zordi OSB nou rasanble, e akoz sa bann gro problem ki pe deroule la, parski mwa osi, mwa personelman, mo fer li, Blakkayo toultan, mo amenn konba la, kouma mo pe trouve, mo pe dir simik nou pale, tou sa bann zafer la, mo pe deza pe partaz li, me selman avek lafors OSB, kan nou tou zwenn ansam, kouma to dir la, lamas aport plis lafors, kwa. Exactement. E pa fini, pa fini, pa fini, pa fini, mo rekontign, mo dir, sa zafer lamas la, zafer, mo dir, zenes, nou ki, lasosiete depan lor nou. Parski bann dimoun ki dan laz la, ki bann dimoun ki fini depas laz, ki fini expire. Zot bizin ale zot. Alor, bann zenes, ledikasion, enn zafer inportan. E lintelizans, kone ki pe fer, aprann bien. Parski sa ki nou bizin, bann zenes ki ouver lizie, bann dimoun ki, parski nou trouv nou sosiete Moris, sa, se la, tro boukou dimoun panse ki dimoun aze, savedir, zot ena rezon. Zenes osi ena rezon. Parski pa tou zenes ki dan delinkans. Wi, serye. Montre, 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 montre nou kapasite pou anlev sa bann parazit ki, mo dir, pe blok nou lasosiete la. Me vini palab politik, vini palab net. Ase, mo dir, kan mo kas enn poz lor Le Défi, mo kas enn poz, mo get enn kou, mo al bann news. Kouma dir, mo get Rosa, dan lepok lontan. Yes, sir. Toulezour ena enn zistwar, toulezour ena enn palab, toulezour ena enn deroulman. Se vre, me serye, mersi pou to mesaz, mo frer. Serye, mersi, mersi, mersi pou to mesaz. E vreman, sa donn mwa, mwa osi, lankourazman, parski, lankourazman pou kontign sa konba la, parski enn konba, li pa fasil ditou. E mersi pou to konsta, mersi pou to zafer, mersi pou tou seki to pe mene. E mo espere to pou kontign soutenir nou, soutenir mwa dan sa konba ki pe mene la, mo frer. Big up. Big up à toi. Mersi. Mo respe e bonn kontiniasion, bon konser dan Lerop e amiz-twa bien, defoul-twa, relax-twa e bliye Moris pou le moman, profite laba. Yes. Alor, regarde Moris, bon, tou lot lame. Yeah, man. Regarde à Dagger, à Bruno, Lindsay, anfin, tout lekip. Serye, mo frer. Mersi. Big up, man. Serye, big up à toi. Bliye National Chamarel. Yes, sir. Serye. Serye net, en tout cas, Jean-Daniel de Dubaï. Wi, e an mem tan, enn ti morso, enn ti morso, ma plito, pa enn ti morso Blakkayo. Ouais, pourquoi pas. Pena problem. Pou termine lor la mem. Hey. Laparans, laparans. Yeah, man, pa de problem. Eh, me selman mo ena enn zafer pou demann twa. Pena enn de biye inn reste la, dan tiroir oubien anba lili par la? De biye avion. Biye avion, biye avion, ouais. Biye avion, biye avion, biye konser, parski nou osi organiz bann konser la, Dubaï, Mauritian Vibe. Nou organiz, lane dernier, Amanison finn fer letour, nou mem nou organize. Sa nou trouve. Non, mo pe rod biye avion, mwa. Biye avion. Mem inn desede, mem inn desede, mem inn desede. Ale. Eh, mem inn desede, desire, pa fer nanye, mo kolie la tres kolant. Pena problem. Serye. Sa, ultérieurement, ale, pena problem. Met lamizik la, par kont, ale, ouais. Ale. Ale, right, big up. Ale, big up. Big up à bann Dubaï. Bann Maurice. Mersi, mersi, mon frère. God bless you too. Ale, bye. Ale, bye. Bless. E vwala, e mo panse ki letan inn ekoule. Letan inn ekoule, ouais. E nou zot isi, Blakkayo ek partner, zot, forseman, zot, forseman, donk ena enn konser pou prepare demin, mo konpran antierman. Deza, nou, sa inn fer nou plezir, nou gagn Blakkayo zordi. Ouais. E mo espere nou gagn li, ben, enn prosenn fwa. Ena boukou pe atann, ena boukou kestion, ena boukou dimoun pe atann repons, me bon, lokazion la, li pas koumsa, me linportan, zot inn gagn, vwala, le soutien de Blakkayo ki pe pous bann artis, bann artis ki pe anvi debouse. E pe donn zot enn bann posibilite pou kapav zwenn ar li, pou zot kapav gagn bann konsey, pou zot kapav ekrir zot bann text, pou zot kapav pas zot bann mesaz. E nou, nou la, nou pou la, nou pou pas bann zafer la, si zot pe gagn lokazion, kouma dir, pou ekrir zot text, pou resi lanse, nou la, avek lebra ouver, atann zot. Kouma nou dir, nou in the box. Vwala. Anfin, laport la ferme, me zot signalman, mo ouver li. Serye net. Nou terminn lor enn ti a cappella, petet?